Buangh mbuo mienh muoz-doic oc. A'hmuangx duih liuz mbiungc, ih ndorm zungv haiz kuh yiem haic nyei. Zinh ndaangc a'hnoi nyienh hnoi lungh yuoqv daaih haiz gorm daaih haiz kouv haic. Gunv a'hmuangx duih liuz mbiungc zungv haiz hitv zungv la'sic laangh haiz kuh yiem haic nyei huaav. Maaih deix mouc hlaaix. Naaiv un hnoi yie laaix gorx dongh naaiv liuz lingh laaix maiv ziangx. Yie hnoi aengx daaih laaix dangh, daaih zoux dangh. Naaiv deix lingh naaiv se oix zuqc zuov duih mbiungc daaih ninh sing daaih wuom naaiv yiem hlang daaih. Ih hnoi yie mbuo naaiv lingh maaih ngongh bieqc camv haic nyei. Naaiv deix ngongh yie ziux diqv dien deix ngongh daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Baac maaih deix mienh muoz-doic yaac buatc jiex hiuv duqv naaiv ngongh, maaih deix yaac mv gaengh buatc jiex ngongh oc. Maaih deix yiem domh dorngx, yiem domh deic-bung dorngx nor, nzunc baav meih mbuo mv gaengh buatc jiex ngongh. Naaiv mv deix se ngongh, yie mbuo naaiv se maaih i nyungc ngongh, maaih deix, mv deix se yie mbuo heuc zoux sung ngongh, maaih deix yangh ngongh. Yuonh, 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 yuonh. Jangx ngongh se hnangv deix. Maaih deix naaiv maaih dauh ngongh duanh naaiv. Mbuo duqv yangh nor dorngx bieqc daaih camv haic nyei. Naaiv hmuangx duih liuz yungc naaiv maaih wuom camv haic. Mbuo mienh muoz yaac maaih deix zungv buatc jiex ngongh oc. Hnangv mbuo nor mbuo yaac hiuv duqv ngongh. Gorngv maaih deix mienh muoz-doic ninh mbuo lunx wuov bang wuov, ninh mbuo yiem zuqc domh deic-bung daaih, ninh mbuo yaac maiv buatc haaix, maiv hiuv duqv haaix. Yie zungv ziux diqv dien daaih bun mbuo. Naaiv ni, deix ngongh za'gengh siepv haic nyei. Yuonh, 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 yuonh. Naaiv maaih i dauh. Huaav aengx maaih i dauh, ninh maaih dauh ngongh nyeiz dorh zunv ngongh duan wuov. Huaav, naaiv dauh ngongh nyeiz, dauh ngongh duan naaiv. Yie mbuo naaiv ngongh se hnangv deix bungx zunv naaiv mbu'zorng bun ninh ganh lorz miev nyanc hnangv, mv zeiz hnangv norm baav dorngx nor oc. Yie buatc norm baav dorngx se mbuo ngongh se mbuo uix, mbuo aengx mbuo zuangx miev daaih, zuangx miev daaih gatv daaih bun ninh mbuo nyanc, mbuo wuonx zunv ngongh uix hnangv oc. Guonv naaiv nor yie mbuo se hnangv deix bungx zunv naaiv. Naaiv yie mbuo se biaa dauh, guqv dauh. Yietc dauh, i dauh, ndau maaih dauh ngongh duan, buo dauh, bei dauh, biaa dauh, guqv dauh. Mv bung maaih guqv dauh ngongh. Naaiv mienh muoz-doic nyei hnangv, yaac mv zeiz yie mbuo nyei lorqc. Bieqc naaiv lingh deix hnoi yie daaih zoux gong buatc yiem zunv yie mbuo naaiv lingh. Zungv ziux diqv dien hnangv. Ga'naaiv yie mbuo naaiv lingh naaiv yietc kang yietc kang hnangv tei nor faaux naaiv. Mv deix se ngongh lorqc, ngongh nyanc miev. Ga'naaiv zunv naaiv zinh ndaangc se, zinh ndaangc leiz naaiv duqv 10 hnyangx faaux se yietc kaaix zoux gong se nongc ngongh nzengc. Naaiv zunv mbuo hitv mbuo laaih lingh naaiv, mbuo hnangv deix laaih lingh, laaih se mbuo guei nongc ngongh hnangv. Ga'naaiv zunv 10 hnyangx faaux se nongc ngongh laaih liuz, mbuo aengx yietc ngatv ninh pei daaih bun ninh muonc-muonc nor liuz, aengx taux aengx an zeiv opv zengv. Zuqc lauh deix mbuo aengx mbienv yietc nzunc daaih, aengx baah jiex mingh, baah yie mbuo guei nongc ngongh hnangv. Nongc ngongh gorngv zunv se zoux naaiv 1 cun lingh naaiv. Zoux naaiv 1 cun lingh se yie mbuo se kungx nongc deix ngongh hnangv, nongc ninh nyei kaqv. Zorqv ngongh ngaeqv buic zunv ninh nyei buang, ninh nyei gaang ndaaux se, gaang ngongh ndaaux se tor mbuo, baah se zoux nie muonc hnangv yie mbuo naaiv. Yaac mv maaih maaiz zinh ndaangc 10 hnyangx lengh faaux mingh wuov se naaiv yaac maiv gaengh maaih maaiz daaih nongc, se kungx yietc kaaix, gorngv zunv 100 dauh zungv yiem naaiv zungv nongc ngongh hnangv. Nor se ih zanc aengx maaih maaiz daaih, naaiv ih zanc maaih huaav deix maaih dorn daaih se mbuo yaac aengx duqv maaiz, nongc maaiz, nongc maaiz zoux nor ninh aengx siepv deix. Hnangv ih zanc nor nongc ngongh nor se zoux gong ninh duonc haic oc. Nyei hnoi yie qiux nor video dongh laih lingh nor wuov, ninh gorngv naaic se lauh haic nor wuov ni. Lauh haic ninh mbuo maiv buatc jiex nongc ngongh laih lingh aqv nor ni. Yie zungv duqv lauh deix maiv buatc aqv. Horpc mv zeiz gorngv meih mbuo, yie zungv duqv lauh haic maiv buatc nor nongc ngongh laih. Naaiv se yie mbuo nyei nyaanh lingh, yie mbuo nyaanh lingh naaiv se gorngv taux deix din bun mbuo mienh mbuox yiem baeqc norm deic-bung hiuv duqv oc. Yie mbuo naaiv yie mbuo zoux lingh se yie mbuo laaih daaih dongh wuov nzunc yie laaih wuov, laaih liuz aengx baah daaih, baah daaih gunv baah mau daaih se zorqv lungh waaic naaiv, lungh waaic ndie-baamz normh hlaaix mbuo mingh wuotv daaih zoux bun ninh zoux buonc. Mbuo opv zengv caaiv zengv ndau ga'ndiev. Dongh wuov hnoi caaiv nor yie ziux maiv duqv daaih bun mbuo muoz-doic mangc, gorngv se mbuo se zorqv guaix nzengc se taan yuonh mingh se mbuo caaiv zengv, caaiv zengv deix ih hnoi ninh huv daaih se mbuo aengx mbienv daaih baah, baah daaih an zengv i jiex hnoi wuom nzang se mbuo haaz ndau cuqv nyim naaiv. Dongh naaiv lorqc. Yie mbuo naaiv se camv-buonc se yangh buangv 40 hnoi cuotv mingh yie mbuo cingx daaih ciepv lingh. Naaiv se gunv haaz zengv buangv hlaax se yie mbuo aengx zuqc daaih kuaai yangh gaengh, kuaai liuz yangh gaengh se 10 hnoi. Daaih se yietc hlaax nyieqc liuz caux 10 hnoi nor yie mbuo se aengx zoux deix daaih ciepv. Gunv yiem 40 hnoi faaux nor se yie mbuo se zoux buov lingh daaih se ciepv, ciepv nor yie mbuo aengx bueix gong, bueix gong daaih ciepv. Mingh lorz mienh muoz-doic daaih tengx ciepv liuz deix mbuo, ninh mbuo muoz-doic haaix zanc ciepv nor se mbuo aengx mingh tengx ninh mbuo gorngv bueix gong gorngv gong. Haaix dauh maaih zinh maaih nyaanh nyei camv nyei nor se ninh mbuo yaac mv zuqc bueix gong, ninh mbuo aengx cingv gong daaih se yietc kaaix daaih ciepv, ciepv yietc hnoi se jangx aqv. Naaiv se yie oix gorngv deix dien daaih bun mienh muoz-doic hiuv duqv se yie mbuo naaiv zoux lingh se yiem guaan zoux taux dueiv se fungc deix nor orqc. Aengx ciepv zengv 3 hlaax 4 hlaax nyieqc nor se mbiauh aengx yangh daaih aengx gatv aqv. Se gunv mbuo mienh muoz-doic gunv mangc zengv theo dõi zengv yie nyei video nor se deix taux haaix zanc mbiauh yie mbuo ciepv lingh nor yie aengx ziux daaih bun mbuo orqc. Ciepv zengv lingh se taux i jiex hnoi naaiv gu'nyuoz lingh mbiauh maaih miev se yie mbuo aengx daaih zoux, yie mbuo aengx daaih hnyapv, hnyapv lingh, hnyapv daaih se bun mbiauh nzueic. Yaac maaih mienh hnyapv yietc torngx, yaac maaih mienh hnyapv i torngx zungv maaih nyei. Yie mbuo naaiv gunv hnangv yie mbuo nor, yie mbuo camv-buonc yie mbuo hnyapv maaih yietc torngx hnangv. Naaiv ih hnoi duqv nungx yiem haaix lauh cuotv daaih ndongc nyei camv ni, huaav kuh maaih bei dauh ni. Naaiv se gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic yiem meih norm dorngx zungv hiuv duqv orqc. Yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam se yie mbuo zoux lingh zoux ndeic se fungc deix nor zoux. Yaac maaih ngongh, yaac maaih mienh nongc ngongh, nongc ndor huaav buov ngongh daaih laaih lingh hnangv deix, yaac aengx maaih mienh nongc maaiz. Se yie mbuo nongc norm maaiz dorn hnangv deix. Deix zoux wuov hnoi zoux gau maiv gaengh gaux ninh nzengc youh mingh naaiv. Jangx maaiz duqv deix daaih se Dorh mingh dox zunv huaav se bun ninh laih. Se waac zungv gorngv mv nzengc oc. Se gorngv mbuoqc naaiv duqv deix da'nyeic norm video yie daaih aengx gorngv camv deix, aengx ziux baeqc nyungc daaih bun mbuo mienh muoz daaih hiuv duqv. Daaih haaix dauh buatc zungv haiz yaauc nyei nor meih mbuo tengx yie like yietc norm. Aengx haaix dauh mangc nyei video meih mbuo maiv gaengh subscribe nor meih mbuo hietv zatv jienv nor nzangc siqv yiem naaiv ga'ndiev nqaang daaih hoc daaih yie maaih video ziux mbuo naaiv Iu-Mienh zoux nyanc zoux hopv ziux meix nyungc nor se mbuo mienh mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo duqv buatc aqv. Laengz zingh meih mbuo muoz-doic camv.